ayé dúró títí láé. Gbogbo wa lámì èèyàn tó lọ́jọ́ òní ta ló lè mẹ́ni tí ó lọ́la nínú wa. Bẹ́ẹ̀ ni ìgbà sì láṣọ ìgbà sì lẹ̀wù ìgbà náà ní í ṣe dídùn tí í ṣàìdùn. Àràmàǹdà kí lójú òrírí bó ti ń yakin tó ń tutù lórílẹ̀‐èdè wa. Bó ti ṣe ń pọ́n rororo bí iná tó bó ti ṣe ń pupa yoyoyo gẹ́gẹ́ bí ibẹ̀. Àní bójú wa ti ṣe ń rí bùlàbùlà tó níbi iná epo Nàìjíríà. Máa wí kì í pò wìwí. Ayé kò tọ́jẹ́ ń wí náà bá ìkúkú pọ̀ kọrin. Iyejú àwa ènìyàn tá a bá fún nígbà kó mọ́ sígbà lò. Ìgbà láṣọ ìgbà lẹ̀wù ìgbà sìkúkú lọmọ bíbí inú ìyá. Ìgbà náà lòdèrè kókò nílé Ìlọrin. Onírúurú ìgbà ló ń yí bá wa ní Nàìjíríà. Ojú wa la ṣe ń finá ṣọkọ wa tíná ṣe ń jóni láṣọ. Ojú wa náà la ṣe fòjò ṣàlè tó ṣe ń pa wá bí òtútù. Ojú wa la ṣe fọyẹ́ ṣonítìjú tí ọyẹ́ ṣe ń kà ní kò bí ẹ̀yìn akíká. Ojú wa la ṣe fẹrú jọba ọba lẹ́rú ayé tún fi ń bani. Ẹ̀jẹ̀ abẹ aláwùrà bí kó wá jọba kílé ayé ẹ̀dá ó lè tòrò pẹ̀sẹ̀. Ìgbà kan lòyìnbó ń kó wa jẹko nínú ìrèké oníjọba olùgbòǹdóró. Ìgbà kan lòyìnbó ń finá irin tẹ̀ wá nínú oko tábà àwọn ènìyàn funfun ìjọba ajẹnifẹ́ni tiwọn. Wọ́n á fòsì fún wa ní tí ìtàn wọ́n á fọ̀tún fún wa ní kùmọ̀ bàǹbà. Pàǹlà ṣẹ́gi ṣáìṣàìṣàì ẹni wọ́n bá ń já lẹ́sìn yóò sì máa yọ̀ fẹ̀rẹ̀ ni gẹ́gẹ́ bí ẹni wọ́n gbé gorí ọba ni. Wọ́n á fi gíláàsì tàn wá tán wọn kó bàbá wa sọ́kọ̀ bí àgùntàn. Àjìyà òyìnbó títí tí amóríbálòpọ̀ ẹrú òyìnbó nígbà tí a tó ra wá sìn agbòmìnira lọ́wọ́ wọn. Ṣé ẹ rí pé onírúurú ìgbà ló ń yí bá wa ní Nàìjíríà?